Le petit poisson gris et l'océan arc-en-ciel. Il était une fois, dans les eaux scintillantes d'un royaume sous-marin, un endroit merveilleux, appelé l'océan arc-en-ciel. Chaque année, ce lieu magique organisait un grand bal où tous les poissons et créatures toutes marines étaient invités à venir célébrer la beauté de leurs couleurs. Le bal était une explosion de lumière et de teintes, car chaque invité apportait sa propre couleur pour illuminer la fête. Parmi tous ces poissons colorés, vivait un petit poisson gris, discret et sans éclat. Il n'avait ni rayures dorées, ni reflets irisés, ni écailles chatoyantes. Il était simplement gris. On l'appelait Petit Gris. Ce matin-là, alors qu'il nageait près d'un récif corallien, un crabe messager apparut avec une coquille ornée d'une perle lumineuse. Grand bal annuel de l'océan arc-en-ciel, annonça le crabe d'une voix forte. Tous les poissons sont conviés à apporter leurs plus belles couleurs. Petit Gris regarda le crabe passer, distribuant des invitations scintillantes. Une raie manta s'arrêta pour en attraper une et lança joyeusement. « Ce sera merveilleux cette année. J'ai travaillé sur un motif bleu et argenté pour mes ailes. » Un poisson perroquet coloré de 1000 nuances approuva. « Moi aussi, je vais faire briller mes écailles dorées comme jamais. » Mais Petit Gris, qui écoutait à distance, se sentit soudain très triste. Il n'avait pas de couleur à offrir, rien pour contribuer à cette fête éclatante. « Pourquoi es-tu si pensif, Petit Gris ?» demanda une petite étoile de mer qui se prélassait sur un rocher. Petit Gris soupira. « Tout le monde a une couleur magnifique à montrer, mais pas moi. Je suis juste gris. Personne ne remarquera si je vais au bal. » L'étoile de mer inclina ses bras étoilés d'un air pensif. « Il y a plus d'une façon de briller, tu sais. Mais toi seul peux découvrir comment. » Confus, Petit Gris secoua la tête. « Ce bal est fait pour ceux qui apportent de la lumière et de la couleur. Je ne vois pas ce que je pourrais offrir. » Soudain, un groupe de poissons clowns passa en riant. « Oh, regarde-le !» se moqua l'un d'eux. « Tu comptes vraiment venir au bal, Petit Gris ? Peut-être que si tu te caches bien, personne ne te verra. » « Ouais, tu pourrais être l'ombre du bal, » ajouta un autre, provoquant un éclat de rire. Blessé, Petit Gris plongea dans un bosquet d'algues pour échapper aux moqueries. Une larme salée glissa le long de ses écailles ternes. Plus tard, alors que la nuit tombait, il nagea seul près du fond marin, regardant les reflets de la lune jouer sur l'eau. « Peut-être que je ne devrais pas y aller, » murmura-t-il à voix basse. Mais quelque part, au fond de son cœur, une petite voix persistait. « Peut-être que tu as quelque chose à offrir, quelque chose de différent. » Et ainsi, le petit poisson gris passa le reste de la nuit à réfléchir, tandis que l'océan arc-en-ciel se préparait à briller de mille feux. Le soleil perçait doucement les eaux de l'océan arc-en-ciel, projetant des rayons dorés sur les récifs coralliens. Partout, les poissons s'agitaient, ajustant leurs couleurs et répétant leur chorégraphie pour le grand bal. C'était comme un atelier vivant de peinture en pleine mer. Petit Gris nageait lentement, observant tout ce spectacle avec une admiration mêlée d'envie. Il voyait les poissons papillons étincelants, leurs ailes fines, semblant capter chaque nuance de lumière. Un banc de poissons-anges passait en formation,
leurs écailles dorées scintillant comme des étoiles. Même les simples poissons zèbres, avec leurs rayures noires et blanches, semblaient plus éclatants que jamais. Il aperçut alors un groupe de poissons perroquets qui riaient joyeusement en essayant différentes combinaisons de couleurs. « Que pensez-vous de ce vert émeraude avec une touche de rose ?» demanda l'un. « Sublime !» répondit un autre. « Mais essaie plutôt un bleu cobalt pour contraster. » Petit Gris soupira en silence. « Moi aussi, j'aimerais avoir une couleur à offrir. » pensa-t-il tristement. Alors qu'il continuait son chemin, il croisa une vieille tortue marine qui observait calmement les préparatifs depuis un rocher. Ses yeux sages brillèrent d'une douce lumière. « Pourquoi as-tu l'air si abattu, petit ?» demanda-t-elle d'une voix profonde. Petit Gris hésita avant de répondre. « Tout le monde se prépare pour le bal. Regardez comme ils sont magnifiques. Mais moi, je n'ai rien à montrer. Je suis juste gris. Je ne devrais même pas y aller. » La tortue hocha lentement la tête. « Tu sais, petit, la beauté ne se trouve pas toujours dans ce qui est visible. » Elle fit une pause et ajouta « Peut-être que ce qui te rend spécial était quelque chose que tu n'as pas encore découvert. » Petit Gris fronça les sourcils, perplexe. « Mais comment pourrais-je être spécial si je n'ai même pas de couleur ?» demanda-t-il, désespéré. La tortue sourit. « C'est quelque chose que toi seul peux trouver. Mais je te conseille de ne pas te comparer aux autres. L'océan est vaste et il y a de nombreuses façons de briller. » Petit Gris remercia la tortue d'un signe de tête. Mais ces paroles ne suffirent pas à dissiper son doute. En continuant sa route, il passa devant une pieuvre qui peignait des motifs spectaculaires sur ses tentacules. « Le bal sera grandiose cette année !» s'exclama-t-elle en voyant passer un hippocampe orné de motifs lumineux. « Tout le monde va être ébloui !» Ces mots frappèrent Petit Gris en plein cœur. Il sentit une lourdeur s'installer en lui. Chaque poisson semblait tellement sûr de sa place au bal, et lui, il n'était qu'un spectateur, un simple éclat gris perdu dans un océan de couleurs. Il nagea alors vers un coin isolé, où la lumière était plus tamisée. Là, il se posa sur une petite pierre et contempla l'horizon marin. Le bal n'était que dans 2 jours, mais pour lui, c'était déjà une source de tristesse. « Peut-être que je devrais vraiment rester chez moi », murmura-t-il à voix basse. Mais au fond de lui, une petite étincelle refusait de s'éteindre. Et si la tortue avait raison? Et si j'avais quelque chose d'autre à offrir? Petit Gris resta là, perdu dans ses pensées, tandis que l'océan autour de lui vibrait des préparatifs pour l'événement le plus éclatant de l'année. Alors que l'agitation de l'océan arc-en-ciel continuait à croître, Petit Gris choisit de s'éloigner des poissons joyeux et colorés. Il nagea jusqu'à une crique calme, un endroit où le corail formait des arches naturelles et où seuls les murmures des vagues se faisaient entendre. Ici, il espérait échapper à la sensation d'être insignifiant. Il se posa sur une petite pierre, l'air pensif. Le silence l'entourait, mais dans son cœur, une tempête faisait rage. « Pourquoi suis-je né comme ça ?» murmura-t-il. « Pourquoi ne puis-je pas être comme eux ?» Une voix douce, presque chantante, interrompit ses pensées. « Et pourquoi voudrais-tu être comme eux, petit poisson gris ?»
Surpris, Petit Gris releva la tête. Sur un rocher voisin, une grande étoile de mer trônait majestueusement. Ses bras, d'un violet profond, étaient ornés de motifs scintillants qui semblaient changer de forme au gré de la lumière. Elle le regardait avec des yeux brillants de sagesse. « Qui êtes-vous » demanda Petit Gris, un peu intimidé. « Je suis Stella, une vieille étoile qui a vu plus de bals que tu ne pourrais en imaginer. Mais dis-moi, pourquoi es-tu si triste ?» Petit Gris hésita, mais le regard bienveillant de Stella l'encouragea à parler. « Je suis triste parce que je n'ai rien à offrir. Tous les autres poissons ont des couleurs magnifiques. Mais moi, je ne suis qu'un petit poisson gris. Je n'ai aucune valeur. » Stella hocha lentement un de ses bras. « Je vois. Tu crois que ta valeur dépend de ce que l'on voit à l'extérieur. Mais laisse-moi te poser une question. Qu'est-ce qui brille le plus fort dans l'océan ?» Petit Gris réfléchit un instant. « Le soleil qui brille sur l'eau, peut-être. » « Exact. Mais le soleil n'est pas dans l'eau, n'est-ce pas? Il n'a pas besoin d'être ici pour illuminer l'océan. Sa lumière vient d'ailleurs, tout comme toi. » Petit Gris fronça les sourcils, perplexe. « Mais comment pourrais-je illuminer quoi que ce soit? Je ne suis qu'un poisson ordinaire. » Stella éclata d'un rire léger. Tout comme l'arc-en-ciel n'a pas une seule couleur, chaque être dans l'océan a sa propre manière de contribuer à la beauté du tout. Peut-être que ta lumière à toi ne se trouve pas dans tes écailles, mais ailleurs, ailleurs, répéta Petit Gris, confus. Oui, peut-être dans ta voix, dans tes gestes, ou dans ce que tu fais pour les autres. Mais tu ne le sauras jamais si tu ne cherches pas. » Petit Gris baissa la tête, pensif. « Et si je ne trouve rien, si je ne suis vraiment bon à rien ?» Stella approcha doucement l'un de ses bras étoilés. « Petit poisson, la seule façon d'échouer est d'abandonner avant d'essayer. L'océan est vaste, et toi aussi, tu as ta place. » Ces mots, simples mais puissants, restèrent gravés dans l'esprit de Petit Gris. Il remercia l'étoile de mer avant de s'éloigner. Tandis qu'il nageait, un léger espoir naquit dans son cœur. Peut-être qu'il avait quelque chose à offrir, après tout. Il ne savait pas encore quoi, mais il était prêt à chercher. Et dans les profondeurs calmes de l'océan, un souffle nouveau semblait l'accompagner. Petit Gris continuait son chemin à travers l'océan. Les paroles de Stella, l'étoile de mer sage, tournant dans son esprit. Peut-être que ta lumière ne se trouve pas dans tes écailles, mais ailleurs. Il n'était toujours pas sûr de ce que cela signifiait, mais il ne pouvait s'empêcher d'y penser. Alors qu'il nageait près d'un récif coloré, il entendit une mélodie douce et apaisante. Curieux, il se rapprocha et découvrit un poisson-lyre, connu pour ses talents musicaux, jouant une chanson en pinçant délicatement les algues autour de lui. Un petit groupe de poissons l'entourait, écoutant attentivement. « Quelle beauté !» s'exclama l'un d'eux. Sa musique ajoute une couleur invisible au bal. Ces mots frappèrent Petit Gris. Une couleur invisible? Était-ce ce que Stella avait voulu dire? Mais il secoua la tête. Même si je voulais, je ne sais pas jouer de musique, murmura-t-il pour lui-même avant de s'éloigner. Un peu plus loin, il trouva un endroit tranquille où des algues dansaient doucement avec le courant.
Petit Gris s'assit sur un rocher et regarda la lumière filtrer à travers l'eau. L'endroit était paisible, mais il ne pouvait échapper à sa tristesse. Pour se consoler, il fit ce qu'il faisait toujours quand il était seul. Il se mit à chanter. La mer est grande, la mer est vaste, je suis petit, je ne suis rien. Sa voix, douce et mélancolique, se perdit dans le courant. Mais soudain, quelque chose d'étrange se produisit. L'eau autour de lui sembla vibrer légèrement, et une faible onde lumineuse se forma, ondulant doucement comme un arc-en-ciel liquide. Petit Gris s'arrêta net surpris. « Qu'est-ce que c'était ?» se demanda-t-il. Intrigué, il recommença à chanter, mais cette fois un peu plus fort. « La mer m'appelle, le vent me porte. Peut-être qu'un jour je brillerai. » À nouveau, une onde multicolore apparut, plus brillante cette fois. Elle illumine les algues et le récif autour de lui, projetant des reflets éclatants. Petit Gris resta bouche bée. « C'est moi qui ai fait ça ?» murmura-t-il. À cet instant, une méduse qui passait par là s'arrêta, captivée par la lumière. « Quelle beauté !» s'exclama-t-elle. « Comment as-tu fait cela ?»« Je ne sais pas, » balbutia Petit Gris. « J'ai juste chanté, et ça s'est produit. » La méduse, fascinée, tourna autour de lui. « Ta voix crée des arcs-en-ciel, c'est incroyable !» Petit Gris ne savait pas quoi répondre. Il avait passé tellement de temps à penser qu'il était insignifiant. Et voilà qu'une simple chanson avait produit quelque chose de magique. La méduse s'éloigna pour raconter ce qu'elle avait vu. Mais Petit Gris resta sur place, perdu dans ses pensées. Était-ce cela, sa lumière? Était-ce ce qu'il avait à offrir? Il continua à chanter doucement, observant les vagues de lumière multicolores danser autour de lui. Petit Gris ne savait pas encore comment cette découverte changerait sa vie. Mais pour la première fois, il sentit une étincelle de fierté naître en lui. Peut-être qu'il n'était pas si insignifiant après tout. Le lendemain, Petit Gris nageait dans l'océan, le cœur plus léger. Il avait passé toute la nuit à expérimenter sa voix. Chaque fois qu'il chantait, une onde multicolore dansait autour de lui, illuminant les récifs et les algues. Cela le remplissait d'une joie qu'il n'avait jamais connue. Peut-être qu'il avait enfin quelque chose à offrir au grand bal. Avec cette nouvelle lueur d'espoir, Petit Gris décida de partager sa découverte. Il se dirigea vers un banc de poissons colorés qui s'entraînaient à parader pour le bal. Ils étaient magnifiques. Leurs écailles brillaient de 1000 teintes et leurs mouvements étaient parfaitement synchronisés. « Excusez-moi » dit Petit Gris timidement en s'approchant. Les poissons s'arrêtèrent et le regardèrent avec curiosité, certains cachant des sourires moqueurs. « Tiens, mais c'est Petit Gris !» s'exclama un poisson zébré, ses rayures noires et blanches scintillant au soleil. « Que fais-tu ici? Ce n'est pas un endroit pour quelqu'un comme toi. » Petit Gris prit une grande inspiration pour rassembler son courage. « Je voulais vous montrer quelque chose. Je pense que j'ai trouvé un moyen de contribuer au bal. » Les poissons échangèrent des regards sceptiques. Un poisson clown éclata de rire. « Toi? Contribuer au bal? Avec quoi? Ta grisaille ?» Les rires se propagèrent dans le groupe. Mais Petit Gris ignora leur moquerie.
Il savait ce qu'il avait vu la veille. Alors, il se mit à chanter. Sa voix douce résonna dans l'eau. Et presque aussitôt, une onde multicolore apparut, s'étendant autour de lui. Les teintes dansantes éclairèrent les poissons et les récifs, transformant l'endroit en une véritable toile vivante. Pendant un instant, un silence stupéfait s'installa. Les poissons regardaient autour d'eux, émerveillés par les lumières. Mais le poisson clown brisa le silence avec un éclat de rire sarcastique. « Alors quoi? Tu comptes venir au bal et chanter pour distraire tout le monde ?» Un poisson perroquet renchérit. « Oui, c'est joli. Mais ça ne remplacera jamais de vraies couleurs. Ce n'est qu'un effet passager. » Petit Gris sentit son cœur se serrer. Mais c'est ma manière à moi d'apporter quelque chose. Balbutia-t-il. Ta manière? Ricana les poissons zébrés. Tu penses vraiment que c'est suffisant? Le bal est pour ceux qui brillent naturellement, pas pour des illusions. Petit Gris baissa les yeux. La honte et le doute s'insinuaient à nouveau dans son esprit. Peut-être qu'ils avaient une raison. Peut-être que sa voix et ses ondes lumineuses n'étaient pas à la hauteur. « Allez, Petit Gris, ne le prends pas mal, » dit le poisson clown, d'un ton faussement compatissant. « Mais tu ferais mieux de rester chez toi. Tu éviteras de te ridiculiser devant tout le monde. » Les poissons repartirent, riant et discutant entre eux, comme si rien ne s'était passé. Petit Gris resta immobile, le cœur lourd. Plus tard, il s'éloigna pour se cacher dans un bosquet d'algues. Il avait cru, ne serait-ce qu'un instant, qu'il avait trouvé sa place. Mais les moqueries des autres avaient sobrisé cette illusion. Peut-être qu'ils ont raison, murmura-t-il. Ce que j'ai n'est pas suffisant. Il resta là longtemps, à regarder les reflets de la lumière dans l'eau, son espoir vacillant. Pourtant, une petite voix au fond de lui persistait, faible mais insistante. Il ne comprenne pas encore. Ce n'est pas parce qu'il ne voit pas ta valeur qu'elle n'existe pas. Petit Gris ne savait pas s'il devait écouter cette voix. Il se sentait plus seul que jamais. Mais dans les profondeurs de son cœur, une étincelle refusait de s'éteindre complètement. Peut-être qu'il devait encore essayer pour prouver, non aux autres, mais à lui-même, qu'il pouvait illuminer l'océan à sa manière. Petit Gris nageait lentement dans les eaux tranquilles, loin de l'agitation des préparatifs pour le bal. Les moqueries des autres poissons tournaient encore en boucle dans son esprit. Chaque mot, chaque rire semblait peser un peu plus lourd sur son cœur. Mais alors qu'il s'isolait dans un coin sombre de l'océan, il entendit une voix douce derrière lui. Petit Gris. Il se retourna et aperçut une crevette translucide qui s'approchait avec prudence. Elle était petite, presque invisible, mais ses yeux brillaient d'une lumière bienveillante. « Qu'est-ce que tu fais ici tout seul ?» demanda-t-elle. Petit Gris soupira profondément. « Je n'ai pas ma place au bal, je n'ai rien d'assez beau à offrir. » La crevette secoua ses antennes. « Rien à offrir? Mais j'ai entendu parler de toi. La méduse m'a raconté ce que tu faisais avec ta voix. Elle a dit que c'était magique. » Petit Gris baissa les yeux. « Peut-être que c'est joli, mais les autres disent que ce n'est pas suffisant. Ils pensent que ce n'est qu'une illusion. » La crevette réfléchit un instant,
avant de répondre. « Écoute, moi je ne brille pas comme les poissons colorés, et je ne suis pas grande ou impressionnante. Mais cela ne m'empêche pas d'avoir ma place dans l'océan. Tu sais, chacun a quelque chose de spécial à offrir. Peut-être que ton talent n'est pas fait pour impressionner tout de suite, mais pour toucher ceux qui savent vraiment regarder. » Petit Gris releva doucement la tête, intrigué. « Tu crois ?» La crevette hocha vigoureusement ses petites antennes. « Oui, et tu ne devrais pas laisser les moqueries des autres te définir. Leur idée de la beauté n'est pas la seule. Viens, suis-moi. » Curieux, Petit Gris suivit la crevette à travers un labyrinthe de coraux. Elle l'amena dans une petite grotte sous-marine, éclairée par des cristaux bioluminescents qui projetaient une lumière douce et changeante. À l'intérieur, un groupe d'animaux marins se rassemblait. Une méduse, une étoile de mer, quelques hippocampes et même une vieille anguille. « Regardez qui je vous amène !» annonça fièrement la crevette. Tous les regards se tournèrent vers Petit Gris. La méduse s'approcha en premier. « Ah, te voilà! Nous avons entendu parler de ta voix extraordinaire. Stella nous a dit que tu avais un don unique. » Mais, commença Petit Gris, hésitant. « Je ne sais pas si c'est vraiment assez. Les autres poissons pensent que que ça n'a pas de valeur. » La vieille anguille, qui n'avait pas parlé jusque-là, s'avança lentement. « Petit poisson, tu ne dois pas confondre ce que les autres comprennent avec ce qui est réellement important. Ce que tu fais a le pouvoir de transformer l'océan, pas seulement par sa beauté mais par ce qu'il fait ressentir. » Les hippocampes acquiescèrent et l'un d'eux ajouta « Au bal, tout le monde brillera par ses couleurs. Mais toi, tu illumineras l'âme de l'océan. » Petit Gris sentit une chaleur nouvelle dans son cœur. Pour la première fois, il ne se sentait plus seul. Il y avait des créatures qui voyèrent la beauté de ce qu'il avait à offrir. « Alors, vous pensez que je devrais quand même y aller ?» demanda-t-il timidement. Stella, l'étoile de mer, qui venait d'arriver dans la grotte, répondit avec un sourire chaleureux. « Pas seulement y aller, Petit Gris. Tu dois chanter pour tout l'océan. Ils ne le savent pas encore, mais ils ont besoin de toi. » Les paroles de Stella résonnèrent dans l'esprit de Petit Gris. Une nouvelle détermination naissait en lui. Peut-être que sa voix, ce qu'il avait toujours gardé pour lui, pouvait vraiment faire la différence. Et cette fois, il était prêt à essayer. Le jour tant attendu du grand bal était enfin arrivé. L'océan tout entier semblait vibrer d'excitation. Les poissons colorés s'étaient parés de leurs teintes les plus éclatantes et chacun se dirigeait vers la vaste clairière sous-marine où se déroulerait la fête. Le décor était somptueux. Des algues phosphorescentes formèrent des guirlandes. Des coraux lumineux bordèrent l'espace et des bancs de méduses flottaient au-dessus, ajoutant une lueur magique à l'endroit. Petit Gris nageait en retrait, observant de loin l'agitation joyeuse. Il n'avait jamais vu autant de poissons rassemblés, chacun plus éclatant que l'autre. Une boule d'appréhension se forma dans son ventre. « Est-ce vraiment une bonne idée ?» murmura-t-il à lui-même. Stella, l'étoile de mer, apparut à ses côtés, suivie par la crevette translucide et la méduse. « Courage, Petit Gris !» dit Stella avec douceur.
Ce bal n'est pas seulement une célébration des couleurs extérieures. Il s'agit de ce que chacun peut apporter de spécial. Et toi, tu es spécial. Petit Gris hocha la tête, même s'il sentait toujours ses doutes peser sur lui. Au centre de la clairière, un grand poisson majestueux, aux nageoires semblables à des rubans scintillants, s'avança. C'était le maître de cérémonie du bal. D'une voix grave mais chaleureuse, il annonça: « Mes chers amis de l'océan arc-en-ciel, bienvenue à notre grand bal annuel. Comme chaque année, nous célébrons la beauté, la diversité et la lumière qui illumine notre monde sous-marin. Préparez-vous à une soirée inoubliable. » Des poissons commencèrent à parader, montrant leurs couleurs chatoyantes. Les spectateurs applaudissaient, émerveillés par les éclats de lumière qui jaillissèrent de chaque mouvement. Petit Gris observait, impressionné mais de plus en plus nerveux. Quand le dernier poisson termina sa parade, le maître de cérémonie s'adressa à la foule. « Et maintenant, nous avons une surprise spéciale, une contribution unique qui, je l'espère, touchera vos cœurs. Veuillez accueillir Petit Gris. » Un silence stupéfait tomba sur la foule. Les murmures commencèrent à s'élever. Petit Gris? Mais que fait-il là? Il n'a même pas de couleur. Petit Gris sentit son cœur battre à tout rompre. Il jeta un regard à Stella, qui lui fit un signe d'encouragement, et à la crevette, qui chuchota: « N'écoute pas les murmures, montre-leur ce que tu sais faire. » Rassemblant tout son courage, Petit Gris s'avança lentement. Les regards perplexes pesaient lourds sur lui, mais il ferma les yeux et prit une grande inspiration. Puis il commença à chanter. Sa voix, douce et claire, résonna dans l'eau, et aussitôt une onde lumineuse multicolore se propagea. Elle était plus brillante et plus majestueuse que tout ce qu'il avait vu jusqu'à présent. Les vagues de lumière dansaient autour des poissons, illuminant leurs écailles de nouvelles teintes éclatantes. La foule resta figée, bouche bée. La lumière semblait toucher chaque recoin de l'océan, créant une atmosphère de pure magie. Petit Gris, emporté par la mélodie, continua à chanter, sa voix devenant plus confiante. Lorsque sa chanson s'acheva, un silence total suivit. Petit Gris ouvrit timidement les yeux, craignant la réaction des autres. Puis, soudain, des applaudissements éclatèrent. Les poissons acclamaient, émerveillés par ce qu'ils venaient de voir. « C'était incroyable !» s'exclama un poisson-ange. Sa voix a illuminé l'océan comme jamais auparavant. Ajouta un poisson-clown, celui-là même qui s'était moqué de lui auparavant. Petit Gris sentit une chaleur nouvelle envahir son cœur. Pour la première fois, il se sentit accepté, non pas malgré sa différence, mais grâce à elle. Et tandis que l'océan arc-en-ciel s'emplissait de rires et de danses, il comprit que sa lumière était unique et qu'elle avait touché chaque âme présente. Petit Gris nageait au centre de l'océan arc-en-ciel, entouré par les applaudissements et les acclamations des poissons. Les ondes multicolores qu'il avait créées continuaient que de scintiller doucement, enveloppant tout l'espace d'une lumière douce et magique. Il ne pouvait pas croire ce qui venait de se passer. Lui, le petit poisson gris, que tout le monde ignorait ou moquait, était maintenant la source d'une beauté que personne n'avait jamais vue.
Le maître de cérémonie s'avança vers lui, un sourire chaleureux, illuminant son visage majestueux. « Petit Gris, ce que tu viens de partager avec nous est au-delà de tout ce que nous aurions pu imaginer. Tu n'as pas seulement apporté des couleurs à l'océan, tu as touché nos cœurs. » Les poissons autour de lui, qui auparavant le méprisaient, nageaient maintenant pour le féliciter. Même le poisson clown, qui s'était moqué de lui avant le bal, s'approcha, visiblement embarrassé. « Petit Gris, je suis désolée pour ce que j'ai dit. Je n'ai pas vu à quel point tu étais spécial. Ta lumière est différente, mais elle est magnifique. » Petit Gris, surpris mais touché, répondit doucement. « Oh, c'est oublié. Je voulais juste partager ce que j'ai en moi. » Alors que la fête battait son plein, Stella, l'étoile de mer, se rapprocha et lui murmura. « Je t'avais dit que ta lumière n'était pas dans tes écailles. Elle venait de ton cœur. » Petit Gris hocha la tête, un sourire timide éclairant son visage. Pour la première fois, il comprenait pleinement les mots de Stella. Ce n'était pas ses écailles ou son apparence qui comptaient, mais ce qu'il portait en lui. Sa voix, sa détermination et sa capacité à transformer la tristesse en beauté. Le bal continua, et Petit Gris fut invité à chanter encore. Chaque fois qu'il ouvrait la bouche, des vagues de lumière multicolores illuminèrent l'océan, se reflétant sur les poissons et les récifs. Ce n'était plus seulement une fête des couleurs, mais une célébration de la diversité et de l'acceptation. Alors que la nuit avançait, Petit Gris sentit une profonde gratitude l'envahir. Non seulement il avait trouvé sa place dans l'océan, mais il avait aussi appris une leçon importante. La vraie lumière vient de l'intérieur, et elle peut briller même dans les endroits les plus inattendus. À la fin de la soirée, le maître de cérémonie déclara « En l'honneur de Petit Gris, nous faisons une nouvelle promesse. Chaque année, au bal de l'océan arc-en-ciel, nous célébrerons non seulement les couleurs visibles, mais aussi celles qui se cachent dans nos cœurs. » Les poissons éclatèrent en acclamations, et une nouvelle tradition naquit ce soir-là. Lorsque tout le monde repartit, l'océan sembla plus paisible, plus lumineux qu'il ne l'avait jamais été. Petit Gris, désormais entouré d'amis, nagea doucement vers son coin préféré près des récifs. Il leva les yeux vers la surface, où la lumière de la lune dansait sur l'eau. La crevette, qui l'avait suivi, lui dit avec un sourire. « Alors, qu'est-ce que ça fait d'être une star ?» Petit Gris rit doucement. « Ce n'est pas d'être une star qui compte. Ce qui compte, c'est que je n'ai plus peur de montrer qui je suis. » La crevette hocha la tête avec satisfaction. Petit Gris se tourna vers l'océan, désormais rempli de confiance. Il avait trouvé sa place, et son cœur était plus léger que jamais. Dans les profondeurs lumineuses de l'océan arc-en-ciel, sa voix et ses ondes multicolores continuèrent de briller longtemps après, rappelant à tous que même la plus petite différence pouvait illuminer le monde entier. N'oubliez pas d'abonner, petits amis. À bientôt!